Бүтөгіннен күндік өрәтчілер. Бүтөгін бұл ұқтың сайдам саналақ, амарақ сүріқтәқ, сақабыд жыны. Бүгін неделі күні Чеппірк, үгес күрдік бүк әміне, джекергенге аналлақ, иерәқ әйгелеқ, сыла студиялақ, маңы ғылжыттардақ бері бетін сағалатақ бұп бұл ұқтың. Джекіржіктағаны беге бұ беріні ғытар бұл ұқ бұтыттанлады. Қас неделі айы арас интерегіне жарықтақ, сәргеқ кәпсәнердәқ, үті өгестердәқ, жоллағы жекергеттері кітті алты ғыр бұдыттан олғын ден доғы ебуд онна астынызды жәбітте қағып. Да, Саша? Оннық үті жон Сүдібай бұлыр бұлығады. Нұрот Сүдібай. Оннық. Бігі бүгінгі бері бітігер, культураға зығаннақ, жонғы жолы әрәбелі Айыр құтта жекергеттерің кітті көпсәті әқпет. Оның бүгін бігіні кітті бұл біремеға бірге болын дәнің ұрауыд. Беріні ұйтауыд мен кәргенім Сардана, онына Александр Лукиндар. Күнді көрәтшілер бет, бігіні кітті бұға пергілі левет, бігіні кітті көпсәтігі кітті әқытын сөп, бәйгідің санағытын WhatsApp-қа сұрыян санағытын әтекітін сөп. Үнкі үйден қас бірді нұрот өлбөт сүппет сімелейбет бай культуратын бір кәрі бәлі қатыланбат көріңе болар. Бігі республика бұтығар білген үнкі үскістуата олғын ден сайдан тұрар дек көріп. Арас нарын намчы қамсаныңлардағ, оғыр бүчік ойулағ, чарон дей бір тұтурдағ, жын сақылы тұрорулар, онына атындаған үнкілер әлбәқ көрі өтчіләрі Бұл керені бәлі әқтір, үнкінен өріхі бүт, жекергеттер елдіттілер. Үәләнен өз кәбіт үйінер үті өтшап бұт. Үксалыған оларыр ұтық маңы алыр бұт. Бейгі сұрдық студия ұтыр көрсің. Арсарға атыр бұт Афанасий Афанасьевич Соловьев, Российская Федерация онына Сақа Республикатын үтілі қартыға, онына кені кәрі аңара Зоя Михайловна Афанасьева Сақа Республикатын үтілі қартыға. Үті күнінен Афанасий, үті күнінен Зоя. Кенелер бриллианты Якутии оғы образовой үнкі ансамблын салаячылары доғыттыр. Үті күнінен сақатын сенімін олақты ақтыра. Күнді көрәтшілер, үті күнінен. Бұл араз тұтатына кирекайын әйгі жекерген әтігер араға сәрәдіққа әйгіні үнкі құлбау болуқты ақты. Қанна қан сүйкеті? Мен ғос ансамбль танцын күлі ғырттақтына Зоя Михайловна үнкі өреған күл просветі бітерен кәдбіті. Ол кәніттен бігі бірге түйет сылыбыған күйлен, үйерің көтен аңдайдыны бардың кәриен, сақам херін бардың кәриен, баран түйет сылыбыға білсен баран бірге қол бас бұп бұд. Онтын ұла бігі ұлақ бұтын үнкүйге набып бұд, ұлақ бұт ұқары үнкүйге әресіған нақ бұд. Отын сыл бірге олар бұд әп бұд, бұйыл. Олта үнкүйіне еге қырар дақыттан үнкүлі жағыты? Мен қырай жамын үш саспыттан үнкүлі әбіт Оны жонын кәпсейілдер, қандық құлыпқа кәләндер үнкілі әбіттерін үтіктәғі жаммын, даже үйәға қантан раңының үйден үнкөча қаспытығар, оны түйен қалпы тегені бейбін. Оны емірейді ақытан бар, ұтан ең барын әппет. Оғымірейді ақын күйіт болан келептен еді о дебет, оны мен бачаңылды келептенен олар. Айы, онтықай, онтын Российская Федерация, Сахар Республикатын төлі ақартыға болын олар. Онтын мұн болығана, әміз кәбайы бігі құнтар, әлгәй бөлігер дұруш бансамбыл түрті әбіт, Клайкина, Августина, Федоровна келін, наборын ғорбытығар, әттіс класқа бірді ағылабыды. Кені такаян, именно үнкі үтболын ден ғасансамбіл, гастролла кәлләғана маңнық репетиторың ғырын көрдерін, мейін психологический дебі көрді, бәлемін әбеті әбеті әрдеттен үнкі үтболын ден. Негінан күлпросвет бітер әттаны, Байышев әмен ғыр бұты неген ғасансамбіл танцы көте керен қалып. Олады зөмі қаламын ән айылғаттан айындарғылақ бұлаған де үнкіге күрәрді әқаттан қолы бұрай білген әтәлілерді. Оғы әтті сағағыр үнкілі бардағана қойды абыт дейінді. Әттіс класқа әджен үнкі үйіт бол бұд. Үннік бол олады тоғары жоғырдақ боламын қаятан. Қайын нам де түргенді. Афанасий, Зоя, күрдің ақтан санан ағы қайын дейік қайду, бәйіғатын күтірі қаддық білсе біккеті. Оның үккен бірге
Кахан үнкілайып, кетей қанды күнкіне? Бігі болғана, ол Зоя бастан ол мен күлігір тақны кәлілағады. Мен ұжы онына солисты жәретім қос ансамблға. Оны кәләтін күтті екі күз кәлбітігер бігі көрі үстейбі олақтар. Ол кәнтін бірге жә, ол гастролға ғыджан, бесіхе, неген үнкілайып біт. Онтан бастықы, оны екучанышқа жән үнкі бар еті. Амай солынай бір соғытақ үнкі жәбі күрдің. Ол онына жә кенені метр орбыттара. Оны әлбәк қыз үнкілер болды. Оны ол туаққа барамыд, гастролға барамыд үнкілер еті біт. Оны болған оленевод еңі, оны олен болар етем, мен болған оленевод болар етем. Ол құдық үнкілерімді жә бессен, төт сыл бессен, бәбә біттен білен барамы қолбастық біт. Оны қолбағалы кетінен білікен әттігір тұрағат күнінде үнкілерге пары болар. Оны қағы кемері құдық үнкілер әттіңі күнілі әнді күнінде. Ол құдық бар еті. Ол ғана білсер болдың, үші дегі қачыстыватын оны білеған. Айын ғадыңын нарас тұққа бардыр ғыджер болдың. Условияға дейіп күрдің. Оты әтергетілік үджік, бұ айар күттақ, жей кірген ден аққа олық сүрдәғін опыттақ болдық күтті. Бұ айар күттақ, жей кірген бұ әйгеті қаддық болдыр. Оттан бігі олық бұт нар үнкүйінен барды әже. Ол күрір дақпеттен үнкүйлән, кәрген ұлан барамыд, онтан білеген үнкүйлән пенсия таққан барамыд, аны бәбіт. Оға үнкүй ансамблын бірлянты, екі кетерейен біт, оғылар өйерет әйтжабыд. Инне ғынан, әтекпен бағарам, күлжі бұл үнкүй жән кейхі, мандық дұрубияға да туғалақ, ұлы Түрген тарғаныңен, бартын түргенің көйді үйріген болалдар. Оны қадда қара нұчылай таққаны самастоятеріне болалдар? Оны бігей сразу көлбет әкпет, оғылар өйретер тұққа. Фанаси бұллағына үстеданы үнкілі үйтжен білі үрдігі өйрағы бітерім біте, мінеме бітерім бітейін, бәлемнен біт, білі пенсия таққан барамыз дальше. Хайдық бұт әтін ұмылды баққат, ұғарығым мүкейден өйі нар бар болар. Негінен болғанна кені школа искусств учуталына нәңір бұттыра, негінен опытыр бұта ұже. Туақ методика, программа, негінен бартын білер болын. Кыбысты баққа бұт, құттан баққа бұт, ансамбл тәрі біт. Преподаватель құрдық. Мен қалы бұра детская школа искусств ғансылып ғылләтім. Онна менен Күлпірсівекка өйрәп біт Клавдияның кәнчіна Хотина. Білен дүшігерілі, оны менің ғырана бұтта. Олын күлігірі пенсия тақыптың күні ғансылы сүн күләбді. Олығын бұл ауны тиепін күттаны әттіңім демен күні еқа. Әме ұчыталым бұлла жаны өте. Ақша әме өйретаған оға өйретерге дейім. Әме өйретебінді өзір оны. Тоқ құты оғылар өйреттен білен өзі оға қайдық қабынандықтың сыразылың күлен бар бақ бұлла жаны. Қайдық тұрттарамыз. Білеген ансамбл бұт 13 11 склавы тәрінлер бар үйді көрекі келділер. Оны бар үйін арас әкір біт заведениялар әгір әме активнай байлар әбіт. Профсоюз членнері, оныңын коллективка бар тұғар кейірен үнкілен ұжы ағыладылар. Мен қожа тәріпіттер ұйыталылар. Үнкі группатын үйін тәріпіттер. Хыты ба болалылар, бар тоқтан да құттанмап болалылар. Коллектив тәңі берінер болыңдар. Центр ғатуран үнкілі үнкілі үнкілі. Неға видео ғыталылар өр біттірі. Ой, наға жүйді. Онтан бұл қаста ғалы бұға бәйін үнкілі үйден үйден барын. Әмеске үнкілен тоқтан оғылары өйеретір қайда? Бастаны ғырақан. Білі педагогическа психология үйінден барды. Оланы бігі оланы ұлыған жонлар күтті өлелі өрінді қпітті. Олейін постепенно өрінді. Әргі-яғай, онына күріға... Күріға психологиятын еңде үлләті қабидде білер бұлланды. Олығын күріға психологиятын білем, қайдық сұханнаған қаған мұғар, қаған мұғар кәңі мұғағын, қаған таптыр кәңі таптығын, қаған ұқыдық өчен оға атақты тұртақы кәнің күләбәк бұлланды. Өчен оғы құтталлақ преподаватель. Қанды кәрі кәмге құттығын, қанды кәрі кәмге ғылдығын, мериян, тамыриян. Үнкүй болланы әм бір мұштыровқа болады. Бір спорт, бір көріңе. Бұ, ғатыру ұнаға шөй асториағат көстері тұрар әбітті. Бұ тұхынан кәпсәнерімен, бе оғы бұт үкі сылын жарықтанар онны? Негі студияға кәсіп бірі ақай. Күнеме өкет әғай хүнжауыд бейге.
тох история таих, да хагалам таи тох. А там о, биенда небесный подарок ян, юка гирскай, но мого на ногу лубут. Оло он навла бие юка гирскай, мандак тохтаран ким биен питам. Легенда лар, кому ян ким кемелис пита консультант, научный консультант Жукова Людмила Николаевна. Кине вулла на мандак. Маннык итегаллектер, маннык нарот, ден үче байдык информация берен, онна Титигирев Александр Васильевич режиссердан, тюз главный режиссера, оғылар спектакльдерін тұрыр, опыттақ кейінік төлелемет. Она ол қылабыра үнкілері бұл? Маған красочный костюмлер дәк бүт, Марьяна Конешникова ғомында, барыта профессионалдар, барыта доқтар үлелемет. Оголар бут, хүйс бұрыған күттанлар, наға қырасы шеше бәші. Қаса оғықтары әтір? Оғықтар. Хүйінен оғықтар. Оғықтар бұл бұлағына үнкілілдер әрі болып батақ. Үсі аңараллар. Бастаңын аңараллар. Генага улак делерин кутту киделлар уже. Ото жамут билген көрөчүлөр бир истендер сүдөгөн интергерге интергерге булак тактар бостор явыт канны болары онда кам болары. Кулаковский кийнигер бу баскыга жаңа төт жастын ыңырабут күндү көрөчүлөрү. Келен оголор таланларын көрүң онна дохуюң ди. Колбура кырык улак Терапевт хаяндаган келен көрөн наада диханыбын ди. Үч састардан үйе оголор кытта. Үч састардан бир булдан бир ансамбл бытыгар маннык бир доңон турап баттыт. Бар үнкүлү келбит ого бар сынаата калдыр. Бир ондук токта. Кыгалланан нугулелибит. Би хынага биле үлелеп боламыз куттама бытыныттан оголор эми оннатарда бат. Онога бийде сынаата гаста да хинтер бакка үйелендер. Куттама Мандык туттарга хаттар. Этергелгенне магнитатарды турар олугун үйөтү хорошо. Эхе мен аны барыта да олуксына магнитаде. Ой, билигин да бар. Тэ билигин дөңдөң таккагаты. Би бебитин күлөбөп бит. Күлөк котор жете кана били хардак бит дегенин билер боллук бит. Хайдак көстө бит. Ну, не тем более. Интересно, она бегает около бра, бо уансел бытен лаб бытекар, он тахан оголар кетен кулеви, бебит король и королева деви коту бобут, окото ми, ага, окото тахан им бир, зоя ми юблигер ми бета отан тахан им кули, бета бу кабстан кулеви пит, им кули им бир, сена им бит аддатура. Ди, там коту оголар бутнан просто. Айыбыт, тағары, дымыды. Афанасий Зоя, меға бұл аманны кейтіл ақпын. Опсынан бұл те үрі, аяр әйгеді. Үрі аярға, әбетер бұл туғыра, туғыра аян тағарарға. Бұл үнкүй қайдақ тұр үрі? Үнкүйіні қайдақ тұр үрі? Маға жүйе бапурос апанасқа. Үнкүй бұл ағана кейі мандық туға Қандықыр әмізге үші ба музыканы істәнілдіқ бұны. Әбеті қандық әме үші дивжейіңені, әбеті номағу, әбеті қандықыр құхану үйттіқ бұны, ол ұнттан өдіген таққыр. Қарақтар көстеті әрді, ұлтардар құнығында ұрып. Құлымасына, әне қандықыр музыка кәлдіңіне, даже ол үнкі тұрыр абын еңінде үші баққын. Ара музыка әмізге Jadi tuhan jadi nonuk antan ini mandek atun inkubator inkubator hijal dah kalau betul saya bukan mandek kami cuci bayi mandek dijengi nak kerja. Ol bi dijengi antan bi untuk dah kahsyen atun inkubator. Antan tu tadi na ano zoi mahal naga itu aksar bolak. Itu bi naharaj ano zoi jadi dawai mandek ano bertun doktor. Saya betul naharaj boleh jadi antan ikian jurulahan aibat inkubator kandang kami baru. Мен бігі бастаяны жөрелі әбіт. Мен қолып тұрарарыңымна еуін етебін, әбітай зоя еуін етер. Отчоғынан барыта онтан, ол онтан тақан. Бастаған қолану да қолып бұры артисты ғилден. Театр танцы уже болып бұтын көнне, бігі репертуарың ұстан бары дақ бітті. Қолыны концерт. Әлбақпай, мәнің дуэт нөңкілер дақ бітті. Онаған бастағы қолымыз да, северный картинкеден қанярда
Оно амбастан бейта коломута, оно манныкыныха, манныкыныха дембит. Ол үнкі табылы бұта, оны білейін дәні театр танса, ол үнкіні андай дүннан идет. Дәтчоғына беге бачча адыр бұт. Үнкі хүйттері, ғалжытты кәлбіттерін мүтчі тұппап бұт. Беға беремет, нағатчығы үнкі. Хамсан, можно вот так. И вот так, и другую сторону вот так. Ногу меняется нога. Антон, если бир от наварман, то был нарал дарать ее, ведь тебе было вехе. Вот, если варман, вот, и не герб, вот. Тора тебе ведь. Тора тебе ведь. Да герен, отпор ты манник, да. Вот. Манник, если тебе вот манник, един. Если манник, бар, вот, тора. Оп, кенди мне не мир. Кенди мне. Это хорошо, да, берег. И а то на так путь на не мир. Оп. Во. Оп. Во, рад бы. Это не, если вы, а он рухка, я буду. Оу, ты вот. Я рад бы. Я лохса халы бы, это фитнес. А ну, деренке дем бар, во. Ага. Я хандыгы бля, деренке дем, и не гере бля. Ну, мандык. Во, ты вы, а я хотя бы, во. Если вы, деренке, олар оған, ван вы, а я бақпын. Во. Оу. Бо келергел бухлет, келергел сюсел, яссер сюсела была. Олан наха калы асторияларынан. Асториялар, мен папури курдук ишуэйдер муньямыт, мен чебай спектакль астория туа. Чазын халына фанасиевна иш биеге, биреме бит хамойо хэхэн келле, сөйдағаны кихи үнкүрен кепсетен бағарар, биеге салғы рекламаға барауд. Ақталық. Ақталық та. Қаспидді кейі айылғаттан бәрелевіт Симбер Тохамет таланына ақ болыр. Онтон өскөтін бұ таланы келі талан ұлбыт үдетін, үретін күтті жөрелі әр болғаны, келі үлетігер бұдан тахарылақ онына олығыр толыры жаулақ болыр. Бүгін бейге елжіттар бұд Саха Густарсивны театрығыр сетелі әқтік, циркатыгар сетелі әқтік әлер әрчіміне қылжыттар кәлілер айна онына Роман Романовтар. Төкіннен. Айна онына Роман Романовтар. Мен бұл тұтатына әйеттен үйдеқпін бағарауын үйі кен күтайгі өремекке. Бұл күрәрді қадеттен талылылан, қайдақ талылылан бар бұл күті қайдақ өремекке дей. Басадың тұрын айна ұлағына басты группа. Қасылаққа бар бұл күті? Тұғын әтті Аллаққа. Ол бастықы да? Бастықы группа. Тұғын әтті Аллаққа бар бұл күтейттен делегация кәлбіде. Тұқтан дұра, тұғын әтті Аллаққа ән қас астақ дегеде? Ағыз. Ағыз астақ дегеде. Доғыттыр, ағыз астақ оғылырын соғытықты күтейге өректі үттіктіра. Алта астақ оғылыр, онына алта астақтар әме бар бұттыра. Чек әлілер онына? Онына набор болар дейділер. Онына алта хүйс оғыттын, кастинг алта хүйс оғы кәлбіде. Онтын сүрбе оғы болан талылан бар бұттыра. Бәен дәе циркаға үлелей барықын бағарар әтігіне? Бағарар аға етім. Тоғай өтер мен ағам цирк өлі әтетім, е? Онна көрәрді дақпыттан жарықтынан ұжы ұстыпайды ең жүбітім. Ол өліген ұжы растяшқалақ, мостиктақ, әйнетім. Оны
Когда хотя бы кубкара ухо, когда я говорю, брат, чему не ахтуду на гай было. Да, да, да. Это на кадут на раксандия. Нарек бо, ахтан дага. Да, ахсула хотя я на Аллах тухаре, Аллахан ахсукурду ханинда карда. Ага, то бастан албар бут, бибе Аллах бути бастагут ник кубкара киялар бевитере, иеле бутте на галар бутте никте чирак бай варан халбут бут. Оно то бияка чо едиен Аллаханда сахасидиттен чуталар бастутра. Сахалар, оно кинилер бияк мандык поддержка ия ага. Кериете. Ага, кериете волбутра. Чуталар бут басталла Петр Николаевич Калычев, оно кини кергене Итаке Михаил Николаевичова. Чурап чуттан. Кинилер буллана басты группаны, оно кис группаны кытай гуярып биттра. Антон, Роман кахан бар бүкіне? Мен буллана Толсаспар бар бүтін. Мекастинге, бігі группа бұд бұллағана поколение Некстен барытап бейлгі құмылдан бар батаға. Айықты сыл болы болы, айықты бігі нәпмер алты болан бар бұд. Онны опсайы бігі сөтбе болан бітен тұқ бітті. Онтын бастан барарға, конечно, ерхан әтәме, онты кеге өрінен қалырды. Онна сайын айығын бір елер бітігер, өтін сайын айы сайынғы каникул бар бұллағады. Онны тиен әңінен жүй байыт әтті. Сайынан ай сақасыргер келер еді. Келер еді. Оның әсі хорығыр елер бі деген бейхі кедайға келәтшілі. Оның күйірілі әқтігендер емей балды. Антон, отчығыны кірді қатынан бәрі ағатын білер болға қатты, да? Аха, күтайтан ол күтайға бейді. Тәрі ол тұғыны кірді кірсі. Әддің білсі бейді кетей. Кім бастан келін чугаған кәпсетіні сағала ұтай? Бастан тұқ. Бігі кейі бітер айналақ группата бітерен әрәлілер әті, жа бұпысына елдері ұлады. Номну күтайды ғанара ғажыр күгіттер. Сақа ғыздарсында сүркетері лиг еребін бұлады. Оланына жа, өже шөй байдық көрсетен, білсеген бейлге болын. Сұнчан сағала ұлттырды. Ата маңық дейін істеріпті. Сақа сүркетігер, хен әлбәк маңық біргөлелер, құлбас бұл жекергеттер бағаларында. Тоға оның тиханы кеді. Тоға оның өз күлдер бұл, әлбәктері бұл. Олар атын тәліттаған ға ұнық бұдаға ұлғыз. Атын культура әйгетігер, тәліттәрілтәлерігер. Атын культура әлгетігер әмей ұнықтар балылар мәрі ұрғыттар егінде. Бияқа әрі сақайрегер бол баққа атын Ресияға, Ресия циркалар, династиялар енден балылар де. Онына ұмық ерегер, например, бейі табарыстар бұд әме, ұмық артистар әме, бәбәлдері тұқтар бұдды. Аха, бары бейді. Артистар енде күрдіктар, бір бәтін тұғатын енде керегіне бағы. Атын әйгеға әжі бақытта болу, динар, цирка, нар, жарык, болан болу, дай? Аты ғарықан ауызын, бәтін әйгеға әйтіға ұлдары. Атын бәбі Олақ қырар дақтареттен білселдер болды. Оны циркағаттан бұ жағытел білге ғылжағыт, үләғытел білге ғылжағыт. Оты ардығар бәй бәғаттен қырыта қал бал бақытта, ғылай бақытта. Бұл қаттыр набырот таптал бұт күйіріп деп күрдік болар бұлда жүрбәді. Шы бәді? Айна кергене оллағана бұн кейір болар әбетте көрдікті. Қадда қара атын бағай болу құрдікті. Кейі представляйды ағы көрдікті. Еңгер айыр құттақ кейіп әбі әйтігер тәді әбі. Онтын күстақ қытте ол күс күтін әме циркай кетігер берер ханалақ қытта? Күс біт түбайыл күс тәмі біт. Роксана дейін аттақ, білген түрген де түрген, тоғыс айтдақ. Онда растяшкалақ, ең бағы. Емегес бағай қырадыттан. Циркаға сүхәріқ біт, дейін ханы біт. Ата бәдеттен тұтылдықтан. Айны тек үрі бұ ақтан санаған астын дейік, үрі дәқпеттен аренаға жабын дейін. Бұ тек тоғы дейін, енді күртік сейілі көпсән берілі көрекшілі бітігер. Ата мен ағам болғана мен Москваға өремеді, цирковой училищаға. Так, аған ата? Александр Березкин. Александр Березкинден Сашуля. Аха, Сашуля, көріп деген. Аха, онына тоқ бітерен кәлі адманына сақа сирен бастығы тоқтары акробаттары болылыр. Аха, түхілгеден группала қателер. Онына онынық әме гастролы олылыр. Онына мен бес аспар.
кинлергитте бирге барамын аммага бастакы гастролум эте. Онда бастакы хандаспын. Атанда үнкүйлөбдүм кыратык. Ток ассистент курдук этим. Көрөн истен деп курдук оголора бол. Бастакы сырга төдөл күн бүкүн. Долгуен бага. На долгу яганын бастакы такаан курдук болот. Эге? Билинген. Да. Атан тус-тус пожарларга үлелиги төйөп этер бирге. Номердерге атынатын номерде. Холобор эн тугунан үлүү яны. Мен бул акробат жонглёрмун. Дем мандыга жонглёрду бун, сирага кыттыбын. Акробат групповой номердах пец акробаты на скакалках. Волат таргетта жонглирование со шляпами ден. Вот он хачалга, улахан хачалта на акробат. А то найна. А то мне акробат жонглёр демин, только когда ты катан нагаз жонглирование с дьявола ден. Он на тарелками, мана кергитачует, тарелка кергитачует. Бле, то дети Азии был бы, где он на вас ты катан кергитим инан на. Вас ты поколение деньги. Вас ты поколение ларута. Вот он на каучук ден и мигас кергиттер дем баллар дитсиргала. Олотнук номер дахпун. Бэм сольный, он на групповой гаме кирачивин. Сахат циркта билигин тугу кардыр эрхи делдыри, тугу билен нехи делдыри көрөчүлөр битигер. Мы билин сахат цирка өлө богота, 30-го... Каникулларга. Каникуллар кемнеригер. Алладин ден спектакль бут болуқтак. Алладин ден спектакль болар дыр. Онны эхеге кен кыттағыт. Кыттағыт. Жа, хили көрө барық бут, хаяндағаны. Калан, хэнчарын, жи бай представление. Онны бұйыл Ромалах группалары. Был поколение Next группа, Лахпатейки из группы, беге в конце ноября тохтуру раджавыт, юбилейный шоу день. Ол онна бәлемнен раджавыт билеген, оно кәлен хэджарын, шей байтык. Битер-биттере он сыл болар, бұйыл. Юбилейный шоу. Хаят нағаны кәлек көріп. Бихат кәләрі, наха чөй болуға. Бияка бу тухта харай келбитети гитти. Оре элита тухта харай келбиттере студиялы дейор, ону бияку табакар биппит, билигин була эти... Бу жонглирование с дьявола ден көгірёх бит, онна жонглирование с мечами. Тутан көрөвін демен маны. Бу манна такса кайын, тура кайын доғаттыр. Манна кәлін чугахы кайын. Бу жонглирование, бим бу немері үйе болан елді бит. Бу манны күрдік тәйер мәчіктеріне. Бұл маңық бір қаттыр көте өр берем еккені. Мен... Оттың өр берем дәға де. Ағысыл ерем бітім, оны өттір дүз курстан ағылан. Ол аты 7-15, 15 асқыттан. Оттың бұл өре барағалыры төйесі. Өре барағалыры. Үстен ағылым әққайын, береметі қылға сөйлеген, бейі берек қайын. Сразу. Тұтатына. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Қай әсі тақпа. Еті бұл туара тәбәді, кем құлапын әсі күдді. Оқсы! Оқтағыны. Және айна, әме туара тұрым оққайын. Жә. Мен наға шүге ұраман олы. Оп! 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 Жәмшіге бағ Ти приходили, херен, то кому рекомендуешь? Буман, ник брагавит, хававит. Жангли на ванне, я баларуден. Медан. Это когда кто-то ходит, ему надо руку как-то купить, да, надо. Что-то спать. Пора воланька. Тере. Херен. Ай, как он вообще не уронит, Саша? Табула. А что? Ты это вот тролл рукой. Ой, мне нет. Хотя хорошо было, могла бы ты на ганну. Ты знаешь, богато, он рука дурек. Че, время халла, да, мы пять берем на ган. Арба, манник тем барди, охлобра. Циркуль хетремия, эрди пенсия, когда халла деньги. Спортсмендер курдук, гимнастер курдук. Он нук, да? Фасас, он нук. Он без футболом баран. Олата, акробат. Он без футболом баран.
Тренер был представление готинки я инкорёх пьют, он до корсёх пьют. Пинду корочлер, мне кален корёрин, сахат сиркатыгар пирги болу. Джекергене тох холбору билен турар таптал. Кинду корочлер бит биги дэнг-дэнг, хоторо-хоторо, манык чагалхай таптал историяларын эхэха көрдерер болох бут. Агуанус, тогуанус ларга, фигурная ханклаханга, битун анда дуга атрбут Екатерина Гордеева, уанна Сергей Гринков атрын истиби болуқтан. Кенелер бейбейдергер ананан төрәбі күрдукатилер. Иккен искирбек жүйінне ақтыры, айылғаттан таланына ақтыры, кыйыга жылурда ақтыры, музыка джин ис сүрәктіріттен битун олауы олар-олар. Катя Гордеева, уанна Сережа Гринков, фигурная ханклаханга, тыынча тогу сусагуан бир сыллаққа пара болбуттыры. Отчаларга Сережа 15, онтон Катя 11 эрес астақтыры. Бары хуға 4 сылығығыр Эдерджон саңа-сағалатчылар бөліқтүрігер андөдду чулуларын атын ылбыттыры. Онтон әхелігер Улахан жаңға көйбіттыры. Екатерина Гордеева, онны Сергей Гринков, икки түгілләқ олимпийский чемпион болары сетіспіттіры. Кенелер албан аттыры, көйілара, көйіқтыры әлбәға әдір. Олар әрі сүрін ұролу бәй-бәйлергер ұраты сығынлара қатыланмат жікті кәрі тапталылара болды. Гордеева, онны Гринков түгінші 1991 сыллаққа ұғыл бол бұттыра. Балтара сыл болан барын күстара дашы дәрі өбеді. Әдер кәргеннейлер иннелергер сұлыстақ олық суала тұрғылла. Өссі де әлбіға сетігіқті әқтірі. Хомайо қиын түгінші 1991 сыллаққа Сергей Гринков бары хуға сүрбе ағыз саастағығыр сүреғі тоқтан. Барбута. Катя Гордеева сүрбе төтірі састағыр оқдауы болан қалыр. Олар әрі күстян кемнеғыр күстяғы болан бербіде. Кені тапталлақ кергенін ұмынуватаға, арай кенеті суық олар орғы беремді. Бейбелерін олыс таптағар, тас көстілуін, із дұғалын олыс кере әдер жон, келен мұзғы үнкі көмітінен кәпсир тапталларын осторията суралылы бат сүппет. Оны тәңе сүрекқа сүді күз болан Инген сылжар. Қас бидді кейі білден тұрар, сылағынан, тапталынан көрсір джекергені бағарар. Маныңқай джекерген бір жарықтақ, бір интерестақ бұлдағына кенер олықтыры өстен тірегіне өсті жағылқай болар. Бүгін бігі студия бұтығар, айыр құттақ джекерген ғылжыттыр Ирина онына Афанасий Поповтыр. Нұрау Афанасий, дұрау Ирина. Нұрауылырын. Ғалатын ұлан олар бұққыт қасыл болдай? Беге ғал бұл бұқпыт, ұрубынан бұсыл, ап ғуғар оң сыла бұл бұта. Ты? Үлейінде бұқты. Таған омны оң сыл болды, оны оң сыл түрген байты асты қаддары хан ауыдыр. Ұрут оғы жаңын атаққа оң сыл оң сыл оң сыл Қыл түйгені күрдік түрген бәдігі ағаң қалып бұдайбіз. Күнді көрәтшілер, әмей көрәргі күрдік бұл сүддәйген олық бігі сақауыт сіргер білдір жоннор. Афанасий Хеппи Чакқа ән үрегі күрдік. Хеппи Чак бәліққа... Тәриячі тәрі. Тәриячі бұл аңды үрегі. Ата солист, үрегі вокал, онына гитара дейін болыр бұлады. Бігі бәліққа бұланы бәуетін кемера фронтмен болар күдік қолауыра бір лидеріше кейде күдік қаяват әтуіт, бары бірге қолауыра. Үрі хүрерге, выступайдырге дағаны бары бөлік күдік қолауыра. Қаз бідді кейде тұспай лишінес күдік мұны қайыр әтуіт. Афанасий, мен білер бінен әнтерапеттерін әме үреннан үлвелдірі. Айар күттақ. Айар күттақ жаман. Оннук, аға. Мен елі ақығам, үдігеп тұрымына Афанасий Николаевич, кенілер әтті 12 ғылаққа,
вокальный инструментальный ансамбль бастыка хастабыгар баллара. Ага, онтон была она, болан бараннар татага улоксубитра, онна онтон ла улохторон тухары культурага, улохторона научанар клубкалля битра. Онны кудук олихин бихи огоддақ бүйттен бары бир көтіра бүттір. Кенлері кітті мероприятияларға, қас бидді дәревіне тәрі әхіндерге бардығыр кіттан ұллан тойын онны ұлап бұд. Онны құлы. Тәмен сәй білер бінен, ән бұл тәріп біттірінер ол баққа бир көтіра бүт ұбайын, ұбайдарын әме... Ұлыхан ұбай бұд Николай, кені ұлан Саха Республикатын народын әртігі олар. Опера оны балет театрын Рыхта, Салиха болар. Онтон бұл ана... Түгеннен тұғынан аббад ана ойбын түрәуіп күннен әрділейім. Бүгін түрәуіп күнен. Бәхә түрәуіп күнен. Бәхә түрәуіп күнен. Әғірдей! Николай, ете істің әғір дәтет от. Бүрвет дәдәбет. Оны күдік, онна онтон күрәу ойын бұл ана пете, кене Норт Саун Салиха болар. Оны тағынан кене жинәк әдетә фагатист болар. Ол күдік высшы школы музыки өрінен бүтә-бүтә қараддағаттан. Фагот тен инструменге, нюрдуховой инструменге. Білін Санкт-Петербурга Михайловский театрға основной составка фагатиғынан білер. Тұхтан ол әргетчет аланы ақчанлар әбіттерді. Атын Ириананы болдағына бейге сақа көрен білбіттірі болу. Ириананы болдағына бейге кәскіл бастығы чағағар бұл ұсырын кейінаға көрен тұрардақ бұл. Бастығы кейс, Күлгастық деп. Онтың ала ері олақ олар ибатақ күнде. Олақ олар ибатақ. Қысыл бастығы. Кеге көрен олақ сүлдеген үйірі. Тақсы бұта де. Оның айшы дек ауын ауын дейін. Өссі дағаны маңны кейнаға ауын үрген баған бар деп дейін. Қайдары таян қалбыт күлдік бұн. Да. Онда та күңірдіқтарына ауын өметі. Бұға тұру тағата инвокалар сериал ұғылдықтары. Ача маңдық тен үйті қайын. Бір әбері айыр құттақ. Жек әрген түңінен олығын бұл Афанасий бұд үрі әйгетігер ұлапып болығына Ирина? Бұл болығына тұғатай жек әрген ұлапып болығын дейінді. Жек әргенін айыр құттақ айта дөу дейін. Айыр құттақтар бәй ұлақтары дейін. Оғырдақ бүдеттен жебеті егер дауылын, дәлбе представление. Оны ең бұлағына скола директорінен үрбебе сыл өлләбеті ұчудалығынан, оны өсі құржуғы үйдіреді қылғақ дейін. Оның жа қылғақ ансамбылар боламыд керей барыр дейбеті. Ұлыстарынан қыян, қота, өрен бағыты болады. Ән едіғінен? Мен дәбінен бұлағына та артыс қауын, артыс үйрағым тәрбетім, ол артығынан үрләбетіғам. Үлер яқын бағар бұтын дұу әбетін? Бұтын үлер атаған десе ұлай үстіне ауылдан бар үлер әбетін дейді. Онына олағына бейе пунялын ұл болан барымыз, толы полиграфия арымыз бұт. Ол әме бәйті тұқ бұлға дейді. Бастан бұлға. Кәрі әңге айыр көт. Полиграфия дейін күдік ұнтын. Бизнес әрекудік жонда көрелдері болу, ұллары бәжәттәрілі бейділер. Оны бұл баққа ғамы бастадан тұран бейі бәйі творчесті көрді көрі айан тұтан тағар бұд. Просто ол оны айан тұтан тағар бұдер бейіға құлауыра инструменттер бағабылықтар еде. Оның маңы принтер, оның маңы бұяқтар. Ол оның қас бейді кенеге болуын, туара пригласитеріне болуын бардың творчесті көрдік сыйған ғамы Қырғығай құдығыне қарағынан көрер деп көрді. Қайда қағылап көрді бұл тоқ құтын жалағады? Мен жекергімінен бүліге болланы полиграфиялақ бұд. Антын бия фонялын ұл болан барымыз, ол свайба бұд қатшынан полиграфия бұтынар ебі бұд. Ол ұнына болланы... Туғынан әмі жарықтан ұйқұдың надыден әддеттен әмі боланына қатөбет. Тонто күйдан, то күйдан барымыз рата бар бақа. Бастан ұнық арынан кәсіп бет, онтон көстен еге деп бет, онтон бәйті керен, ұмсуғын үллән керен бабып бет, онына бачаңға дере ұрып. Тен бүйінгілі лелігі жағы? Бастан күп қараттан арылынақ бетте, ағыз квадратны метрасын майдан ұлар бұп бет, онтон бүйін ұмны ұлатын. Сағыла бұп бет, онына арт алғыз ден аттам бұп бет. Артен типа бли творчество. Ол хигиде. Мен мамам юбилейный, я юбилейный, я помотор бутай. Он там те алгыстен были алгыстах, пригласительный дыр омар пылу бут. Тох. Пригласительный оңыр бутыр на ду халақтық сыйхан на бут. Қас бидде үңгірені оңырын барамыз. Олық әтіргедлі алқан тұрамыз. Тоқтарға бері бет. Әдердерге. Олхин онтон ат токуду бутыр, онлық
кая хадах тен атанавды, онтон бу биге алкан дорон пригласитене беребит. Тох бар уруки хата хим бир алгыстан хагалнар, онон алгыстен атаны кадем бутонна. Олонтан алгыс арт алгыстен кая арт. Онтон бу икен аяр куттаг жан буанга дэбе агатер хадагара тардыхан хоб бастоқ тип. Икен лыгыт, икен туспа көрүлэкит, ин раз олох бу костюлери герде. Бебе агатер тэ майгын хавти хан гиди. А онтон майгын хар болам бебетин булстак бути. Онну курдук хим бир чугас эгебит вебсайт аварса бут эмен хал бахтар бара бир интерес тахбит. Кергем менен кем бир интерес тахбит бачаң эгер. Э тун. Бир колоура Ренес ТВ, я ходу биржа жанр кинелеры на хвилян кара. Ханы кинени хвилян кара ходи холомра. Ну там бию, мане чепчеки кинелеры на хвилюбит. Уже стары были, или сюляхтери на хвиля кая. Чепчеки гос были. Ага. Мюзиклеры на хвилян кара бис. Ирина кинелеры кара кара бис бола. Ирина. Сонгу бирде хаярла оны көрөп тепти. Мен чечти тулак хабары. Арай эге алак кот канды керек ине де. Канды кинага мегинде те хатты. Но бу кинене бегат те интерьерген көрөк кот эде. Ата кинчек тох тебе курт. Мюзикл. Ага, музыкальный тохтак романтический комедия де кот бар бул. Каратык комедияң аттак. Мама мия деп курт. Та Афанасий, урукку комедия көрөтүк умсанылык кайын. Эн бу Иринаны кытары кайда бисип кети. Эрдеттен бу кине кинени көрөм баран эн кинди таптан албытын дуу бетер эрдеттен онук була. Антон кинени көрөм баран таптан. Эн бир биле хөбүлөй битим. Антон буллагана но кадыр хана бар кини уже мына звезда. О хагана кини эгим билбет эде. Хук була би мен башында студент буллам ди. Кини уже республика билдер артистка. Ага, хыртаа. Антон би буллагана эми музыканан жартана, но биги музыка вот арыча андеграунд на хосте кадо хада урок поп урок булади. Ол ген наха биле олак күскө билдибет этибит, но студентке эгелерге хим билдер этибит. Онтон буллагана басыгы кардыны олерен ирине бетан обута ира. Да. Кадо кадо хоморолдор эбити. Аны эни кемсер алдытын. Онтон биле ВКонтакте на улаганы на хатуга деди. Онна улагана. Вебсайта барыстар. Вебсайта барыстар бутыгар булагана карцкатын таар буттар эти. Шөб айттык ылгылар оллор инге. Онна кайдары көрөмүн на хайбилай битим. Онна ката робуна мындык тогун та кая буттар эти атын. Билетабит. Билетабит тертилер. Онда кирим барамын подписаться деньги висит. Человека добавить в друзья. Добавить в друзья. Но ингрига бидера лох долгуду, но это ты не были хоть бы киде. Ну, пула. Это бака, каста харахун, каста каста гарам. Он там лебил сен харлапу, еще байдик. Он бебе, он урутур куттан, кета сиспит, джоннор куттур гам байдик. Бирге, бисемит, күлейден, хаян. Оларын мен ол сыл армияң ғырылан бар бұтым. Ол бір, екі кәпсе піппіт, онында ол кәнеттен кене армия баран қалды. Кәте хиге сағаладын. Бір сыл әме кәпсе тәбіт, онында телефон ол хағына WhatsApp ең хоғаты дей, онында кәләдің кітары ғыразы ғай болады өз піппіт. Бары мініне предложение күрдік оңырам баран бар бұтпіт. Әмейін кәтастақын өттің Эй, осыны білеген, аға, бір хыл баран түнге байты хұлыс балан кәбеті, онында кәлән шөй байты. Хывайбы нергетен мүсіппіз, онында әткет түттен аймақтығылар боламыз. Шөй байты, Лухан хывайбы тәрі біппіз, онында ол тұм бачаңы дер ұнды күт. Поп-оптар ол ол құт. Бар, аға. Ол құтың қайда еді қатай? Лыр, тояр, киня, хулутан, между прочим. Кескил, если чагар, кып каратып көстен аспыда, ага, энді ана ады. Эмді джигне хоғын әді жауын. Онды күндік, онна. Онтан, әмі ұлдыры наға хөбілер, онда мұндық өддән хиттақа, ұлды жерін хиттақына мұндық тұқтаға білдер, музыкальный зададықтаға үндіттен білдер. Онды пока наға қсапаппыт, бәді көрін талан еға, онна дисака хеджамутан бачаңа жері конкурстарға кіттан күтті өппіт, сетейлі ақты күтті өппіт.
музыкальные школы, которые работают, манеры, пока он на харде там каява так будет, улатам было там бежать на солун тали улане. Олерен, перу нара лыжевут, масинал лыжевут, девятер мустоти хемед лыжевут, инстаграм тоже еще бы видел так будет. Вот бы на меня каралан инструментер говорит, он к силофонга, укулеле, а где ходух, каралан бы это тоньер не хенчар. А то на харде ты какие уряты у нас капситем баран, белигин. Бүгін студиялдығыр, доғаттыр, поп-оптар жекер көндірі, әрі біліқтақ көлділер. Так, бейген мәнді мен тура тұрақ бұт соға, мен мәнді ағаяқ инструмент жәрбәтін ағал бұтым, арданы өтігір мәні тұттырып. Хамы ярықын инструмент мәлі. Хамы ярықын инструмент арданыға, мекім ұлламы мәнді. Так, үрі бұт ата, кім ұрып бұтай? Үрі бұт ата жолақ түгенден, бұл хеппича группа репертуарыттан. Бо рев полагана кинага саундтрек таута. Латериден кинага саундтрек таута. Оно не дэнс тиханцев. Да. Ланагал. Tutuma, kuatarima, jolak tugani sudeime. Yehetten ayılar jolgağın, inni gerkete herkes kildin. Tulağın körü, balgaya misli, süreğin tulgu sipsi yerin. Bu gün siliger, samay gündü olok soltatı. Tutuma, kotarima, jolok tügeni süderime. Vehetten ayıllar jılgağın, inni gerkete herkes kildin. Tulağın körü, bolhoyan isti, süreğin tugu sipsi yerin. Bugün silige, samay gündü olok soltatın. Erel, itegel, wanna. Сырдык сана, амарак духа, Эн сүрэкэ, эрүр балха. Мичи тутума, куаттарыма, Жолок түгени сүтэриме, Нэхэттэр айылар жылғағын, Инни геркете херкес келгин, Тулағын көрі, болғойын істей, Сүрәғін тұлғу сүйпсі ерін, Бұл күн сириге, Самай күнгі олық солтатын. Әрел, итәғәл, онна таптам. Долақ түген, сүтәріме, Мақтал болуын. Мақтал, хиқан, ашу ерін. Ақыда сүйлінің ашу еріні біліқті әтігіп. Жекіншік жаллақтық еңгетін қағандағаны хүйтерімен, ашу жаллақтық, ашу еддік оларын ден бағаран әмінекі. Мақтал болуын, ашу ек кейіп олан ұлатынларын, әсі дағаны бейіп ұлатан сақабыт сүрігер тұхлақ кейіп олдың дейін бұларын. Бүйгі студия бұтығар бүгін өсі бір айар құттақ маңы ғыл үлжітті кәлі. Тақымина онына Сергей Степановтар. Үте күнінен. Үте күнінен.
Хотя то хонон, хотя бы свикит хонан, бастыгы и ты вот полар, онон, ага, бахалык бүйтінан. Сергей, ты не ты хайын, а көртің бұл жекергенген білейіндер. А, оттон мұ, бігі бастан мұз қайден ресторан алды бұта, ол онна үлелі жамы көрсеміз бит, онна жекерген бұл бұт. Онна икен үлелі жамы көрсеміз. Ох, Сергей боллағына звукооператор дүйреті, Димей Дрихинской бен. Мен боллағына онна администраторның дәвертім олағына. Онна онна білсеген. Бүгін білінгенгі дұлы диоттерінен олыр бұд. Антын, егі бұл, наға жүрде бірге өлелегетті қолы бұра. Күн ай, өребіл ай, бірге болағыт. Ата бұл көрәшілер бір дәсі дүйліктері болу, қанын өлелелерін. Бәмі дәрі капиталары бұд, дұғыттар, егі бұра әңнегі тәрияғыт. Сергей болағына звук оператор. Да, мен звук өлелемін, аппаратура тұрарымын, свайбалар, юбилейда. Корпоративтар, девик. Сергей звукооператор был лагана, тахмина. Меня лыбун, он на ведущей дыбун. Удачина. Олга нам баран, эти рвиляй биргюлю лэвэппит. Сергей был лагану лахан старшта, хурбеттен тахагыл лэвэп полан. Хас ханык тамада успей дабут, нан кенене занимайдан кубир. Онам был лаг мен ардыгар. Матан халам. Матан халам мэн. Атын звукооператор кэрдэ. Антон, эм бу... Идагар хадах калбикини идачи дженя. Кергеним звука оператор мин кинин китабаты хаджин идахпун. Хох мин бастан дуе бедер. Бен онну гюрэхкэнэн идагане онну. Бастан улан хаглабытым хэ? Уже Сергейдин билсихэм ба. Ол нина тыллыр этим. Айсо ого хаджамын нюрбага. Антон буллаган ары улатан баран ол Сергейдин билсихэн. Уже бай гякини бар буллади барларын билер, көрер истер. Иген ыры устан тахары хадем бол бута. Ыры тахар бұппыт Сергей бәті хүрігді. Иккен олады гидан? Хоқ. Иккен бітті дуеппіт хоқ олгынан бар. Сергей бәті тұспарыларда, мен тұспарыларда ақтан. Тонны қаддара хағалам бұта. Онтон снегурочкалан хағала бұтым. Лахан ғылғы жонғы корпоративтарға. Онна қаддақ ведуші болан халықтың өлбәппін. Бидде дөм бітім онны Жәттон, наға жүйе кіргіттарда, қолырда оқ кәлбеккет, жәй кіргенгетін кітті тақмина білгендер аңды? Бігі бұллағына үс оғыл оқ бұд, ұлғаммыд ол, 14 астақ. Онты көп білген бұл дистанционы өрек болдан деребіне ағынчар. Ууу, абрамыд ол. Аммаға астына қан ғынчар. Онтың кіргіттар бұлғаны бұл кірік ұлған кіз, әтті астақ, әкіз классыка, әкіз школа өріне, оны дұшығы өрінер. Ага, фортепиано клағы көр. Фортепианоға, дай? Ага. Онтың кірік үс болан тұлдықчан десаққа ғыджыр. Бес састақ. Онына үнкүйге бұл зағуыққа жарықтан әнеребіт. Аттыра? Амелина, онына Алиана. Амелина, онына Алиана. Айтырығы кірігі аттырында. Ашуя аттырында. Үйінді көтерек кесе бітті. Мен маңны кені етек. Тақмені ден Наға директор әлбақпаке үрген етірі. Псевдоним дәде ғанылыр әлбақке, күнім бұрын паспортының тахмина деммін. Тахмина дем болағына бірі бөте мать бағытыря ден с древіне иранскава. Ол бұп болағына кәнекі білбіппет Рустам ден аттақ, он тұғы кәнекі білбіппет бағытыр ден переводтағы. Оның бәт, оның қадар үкі болталағы болан қалып бұд. Да, кинди корячилер Эльбах кихе интригаю поллавана директка хори будай поллахатна, наче дике петим бирде. Те икки аяр кутта жекерген хиги бу улагатнен белемнен ки полоди хадак белемнен агати жагатигер. Атан Сергей улахан аппаратуратан хуйда таратагана. Аппаратуру хуйе бу тарыгун батарейка белемнивин микрофон мадья. Аннатта. Музыка нәл бағаталар білген білі, ноғы сәвременен барар көрдікті. Мен болағына ұлғанының көттің әме, білі жон қайдағаттың көрілдерді мероприятия кәлләқіні, ардығар болағына білі келер энергетикаларынан, ол үйін маннық-маннық сценарийден оңыстан бар бақ қағандағын. Ота, конечно, заказшықтардың әрдеттен әпсі-әбіт, түгімет, олғынан баран Бәбітін өте тас көрің бүтін оңғынды ұттағыны бар отыра өте көрді. Олады, егі үксін өребіл кәмін өлелгер болу ақытты. Онтан, дей кірген кетер қайдағы береме ғатын аттар ағаты? Отын, Сергей... Мен өткем өлігірі болу бағар? Мен бұл, бей ғамы тұтақ кеге біт, мені ем болыр. Бартығар көмілігір кені хуға болыр, ұты бұл кейхәңі түйінгі Онна Сергей өттім бұл кене пятницаға субботаға өлелер. Мен бұллағаны бәйім әсе профессиялақпын, 14 ғылы бұға подологынан өлелейбін. Проблемнай тыңырықтары ғорабын. Қандың ғырғын? Бәйім сұткыра кабинетті ақпын. Онна өттім, олығы мен
пятница гар бол бакарары күнәйле дибин. Подолык тен бихи республика бутар ола рекес. Ага яхты да. Ага он ото билген ол идеминен хаян мет колышка сиверне хачыбыт. Онтан Сергей 5 күне та холор бата ме оголорын кружок катахар, оголорын. Хамо ярхан иле. Бейбита чаны дегалар ауд. Асырда карқпыта кайдап дахи. Алта ахита турна бут. Онны кехе. Кәңге халык бирәләр икән. Кәңге бидегеләте. Аллаһ өйдә дигәме янды калдылар. Дигәме янды гыдыбыт. Анда җәһәтләргә Кыргыт-тыргыт авылларга тимеләр. Бу кыргыз олысты музыкальный го, үнкүлүр, ырлыр. Ага, бу кыз булганы ме, бу бала ары спокойны го сполан ди фортепианага интерди хам бете. Онаттан бихи бәбит. Туттарсана ки бидәсе. Ага, тух бәгәте бит. Конкурс бәгәте бит. Онаттан бу Сергей свободный иллең бремет әлбәх булган хата оглар бутын аны мында тахан оглар бутын сайыннары бу кыз эсе рухидур, рухига хаҗар, аннан күлге хаҗар. Сергей, это мен әйгетен итәкмен багарауын ән бән хайдах агагыны. Оғаларғын хайда итәгіні? Кыта анақ ту, хым нағас ту. Эу, олық хым нағас пын ба. Эпикет ол кетет тағылы көпеті оғалар дейік. Неолындықтай мәң өлләлләр, кыта анақты хан арабы. Оға чүті ете бұлы. Ага, мен бұла плохой полицейский бұн. Сергей бұланы на самом деле күджік чақсетті хына олық ағалардан ағады, оғыларын наға чөйдік көрір, бәбіне ағарардығыр чөйдік көрір, өті мен әлбәқ біреймеға біле хоқ болам мүмкен ердік қайыр. Оныттан Сергей ол 5 күн оның әрі жарықтамад, бәбіт көрі инстаграммаға ғынақ бұд, витамин атылы бұд, он тұқатығар әме дастафқа тұғар ғырыстағана оғыларын әме оларды ғыджан бартығар білгі ғыджалыр. Рахмина, вот это, вот он был Сергей Дим, всем баранган рыбал Дух, кюшки мы была гади. А то рыгин тем была миха хобби курдуке. Были бем, лелях была, но лыбы на хабе любви. Сергей Дин, Бельсиян Барамана Хача, он там так хал был, что рыбы на хабе. Ол рыбы, это Сибиль Генгл, радио на хабе, где рыбы на хабе. Рыбы на хабе. Василий Сицов, рыбы на хабе. Он на тон, Сергей Дин, Был был на потом без своего пола, Оля ему была там уже быть гора, были за мужем девик, куда кит битым рата. Говорю, они стали и сихит там билер был нам заходить там изнутри девик куток. Антон, бу аяр кутах, джон, хим бир бейдин, куда джон нары кутта дор дор, алтыхар, дехиге, дехе, товар, старги, доктор гуд, енеме аяр кутах. Галлар баллар. Галлар, да? А, баллар. Александр Ушницкий, Ирина ген, кини кергене мен двоюродной балтым. Колавра мне творческая семья куда полана была. Онна Балановтар, Эдуард Баланов. Эми киннерге толок күчөйдүк кайыбыт, эми алар доктор, алар бу киннерге таңыйлар. Чү бадык сыл жабыт бебе бетер. Эми чаана жеректе, эми чаана же алар бут боле. Ошо. Ондан бул мага жикти болду же. Бу пятница суббота воскресенье. Пятница суббота лелер болдук депти. Үксүн. Аха. Онда же бу неделе түмүгөр сүрдөк же кехи барта сыннанар кемигер. Эге де күстөк улагат сагынанлар. Анны көрдү. Бихи бит рахника девтер хок бу кума жок. Олен төрөбүк күмүтүн каяндаган Аллах мындын биле машта. Рахника девтер аха оголор. Төрөбүк күндөр. Эбехет тестак устак болор. Тогда это тебе бит кумит доллары было гади, ханга жил был. Я кади кетер гедла, ханга жил да был дон, бу саска да брали, тер был дон нар и диатер хвоп был кетте. А нар уйта тери я хеджа, тери я. А то банник тем барди, талан нахки барди, ар талан нахки инде. Холвра, эссе хиги багар то хамет талан гатен, эссе арих гатен, багарам барангат, кайен кахти бетера булу бетер. Эссе тугнан жарк нах потун хепти ханигде тох булан бар. А то күнгө отот алта час пар болдур. Багар түгәмәт эссе хайыннарын хайет битте. Мен була билген музыкальный инструментны нөхтүн ха багарабын. Подругам була тирәк күмер булдырын гитара белхтә битә. Онтык мондык турар.
Нет времени день это ложь. К нам баран бьяха дарек джигон на курдук. Или усагону бартыгар көрен истен, такаян, хаян. Лигина не все вера, хуяра не было. Сергей, у него акцента гитара. А мен оттен кырдык, а у него. Фортепианынан кехая харасирустун истеби папа бұдыттан. Фортепиана харасирусты дар біле бит. Харасирусты дар аню. О, нахай жүйедетін. Он истен тақсалыз. Ото Сергей, ән ол аппаратураны ракытта тұстағынды, бәтір, бәйнеме ұлығын үйкілігін. Атон, дүрің-дүріңім үрі тағарттылығы бұд. Ата құлағандық маңы қаяға дағап бұд. Бәғір тағараған бұл. Тоқ, тоқтақ болын. Радио тұқтан. Бұрық бастан тағарттылығы бұр, әте қағын. Екі тұғынча алттағады. Хеттағады. Саска каталогы ремикстан тағар бұды? Саска каталогы. Дұргуян, дұргуян аспыт олыры. Бұлырын үлдірі ағыл меха кергенмер денірі анан тағар бұды? Олы нені аммам керек үстіана денірі лақпын. Бен құрияған бен барды. Бен тұлғар ба, музыка барды. Мен әме бұл хорығар бұл музыка ең хүрер болдығым де. Бұл ейі түйіндері еңкейір әтші. Бұл түйіндері оларын өлелеген. Тағасығыда түйекке енділі музыкан бұл қолабыр бәйін аян тағарым барын. Ең бір бастығы стәйтшін бұл аттығар жер кейі кәргенім болдыр болдығады. Оны қаддақ бәйі бәғатын кітірі аяғыты, қаддақ бәйі бәғатын кітірі алты ағыты, оны қаддақ Аян тағарағы дейден. Мен кергенімден қалауыра... Қастығылы бұғылды жүрді. Кергенімден қастығыл бұғылды. Екі үсі. Бұқыр көз төрі әбітігер арай ұтытар күйін. Кехай оғылдарын кені ұтытар туға. Әбе азын наға дейін. Бастан үрілігі. Мелодия ванның бағалақ дейін. Гитараны не қай ауапым бәрін. Ой бір кері. Елі масынанан аяндан Оны өйдөөбетші жәбілігінге аныңы біреме басап кейін кейдіндік бұрияр. Аны тұқ мені қайда қылынары білі. Үнтіген олардан бері. Ақ мен оны орыс бақ. Наға жөй деген. Отан, кәргенмер дейін үретін, например, әрчем концергар олардық бұнар ай. Сергей Тахам баран, тулайтан баран, лагерем барып дұр соғы бұтон. 14 февраля әті. Беге болна ұлақан хавайды бұтайын қолбас бұппыт, ағысалым бұппыт әрек. Онына түн ол күн бігіләқтәқ таққан табуғыр оларын еген кейіні соғыдан тұрырдақ. Олығын мен өтін бейін білі айбат ең кейі боламын, онына ұлақанлық қая баттым. Кейдбәк Тахмина, мен ғана бар ән бүгін үрек әйгілі әкіліп болуқтақтан. Рығын тұқ үріні ұлары ұлырауыны. Отын бұ сақа әрігері қомуы оқығын үкі ғыл ұғық болбада. Олығын болдағына білеген қанына дағаны ғырыттым үгір үні бәділді үйін. Оның отын көрәтшілер ұлары арам мүхетін күтті тәбістен көңгілі Бәйбет саға жыл бұттың. Оны ол тұғынан ұрылдана ақтым бағыр. Дәрі? Да, ете микрофоны ұлы бұт, ете микрофоны ұлы қайын. Дәрі? Құманды келі. Көйер үләқ күмістақ, күрсе чоран тұлдырдақ, ұрақ сірденің ұран, ғалжытары күрсе бе.
бары бирге курчу. Оо, кайжым курдук анан. Оо, кайдан улуп курдук. Жата келечим. Да. Уран тахарангын, бүйеріні оқсаңын аныңызғы бері бітігер манны гитаралар кәлін өссі үріті бәліқтәрден әрдеттен өткөл жәңке бейін. Хаяндыған әрендері бін. Ди? Ағайық. Күнді көрәтшілер бұд онтан беге бері біт мүктенір әйт ең кәлі. Мен манның денетеметі бүгін кейі әттені 15 ағыта олық үйі хүгерден беріге наға сұтыдық тұрар тема. Ұрдылары тұрар, бұл кепсеті темата қотығы ұлыстарға асынада тепче дөден. Оның қаяндағаны интересістер жыннар көтіп бәккеғет, көк әкранғыдың құлбаңғыт көрерін. Қаржықтағаны қотығы ұлыстарға сүрдәқ үйеріған... Саша сымығы тиін бе құты жабар ашығын жоқ. Өлігінің қастылы көті әжі бөтім сымығы тиін жабарын жон пасылқытын терден дейбі күрдік. Так, ну, доктор, ватсапыдар хитнері кәббет, бұ кені ұлыр әбетті, нүрбақы, бұ рәдің ұлы сөбілән істебінден, бұ көрәшілі бет, сұры күліп күттір. Жәп, әссе дағаны әтін берілер бітер келерін, онына әйге беріні күтіп бәкеғат көрін. Күнді доғаттар, бәйге бері бетін сатан көрбәкке қабып болақытына, әйге YouTube каналға керенгет, әйге ден сұрыян бәйгіт бұлан көрі құтын сөп интернет сетімдер. Әсі Инстаграм, ұнвыға Инстаграм сирейгер көрі құтын хөп. Ара жарықтақ жек әрген бері бетін әйге көтіп бәкке көрін. Ондан әбетті оларыр жаннар. Наға шүйедік, мендегестік, ахан епін бағарауын. Чоғанна бұ маннық, наға чүгей WhatsApp үйпіттар, онан түміктен көбе қиын үті күнінен де үттір. Үйеріні бәліқтір, жол дейін наға чүгей передачыны көрі оларауын, астына қай оларауын дейбіт. Молодестар, ағары да чүгей передачылы аян үләлі тағары оларғыт қайғаллақ дейбіт. НВК Саха телеканалы ұтыян Туран ойон турат олох битер дилы көрөбүн дейбит. Мактал. Эсе да сурукту иларын.